Ülikooli lõpetajatele on aastaid räägitud, et peale lõpetamist tuleb ikka minna ülikooli. Aga mis siis, kui näiteks tulevikus annab meile kindlustunde ja toob leiva peale vorsti hoopiski selline amet, kus tehisintellekt meid asendada ei suuda? Majandusteadlased ütlevad, et juukseid lõigata, torusid panna ja kaableid vedada AI ei suuda. Veel. Kui tulevikku vaatame, siis võib-olla tõesti niisugused oskused ja käelised tegevused on need, mis võiks inimesel ka olla. Ei saa öelda, et nüüd üks asendab teist, et meil ei ole kõrgharidusega inimesi üldse vaja ja las kõik inimesed lähevad kutsekooli. Majandusteadlane Raul Eamets usub, et kiiresti muutuval tööturul võiks kutse anda noorele esmase kindlustunde ning kõrgharidus tulla alles hiljem. Kutsehariduse esindajad kinnitavad, et selline õpitee ei sulge uksi, vaid võib neid hoopis juurde avada. Meie uued 4-aastased õppekavad esiteks annavad nad võimaluse valida mitte alguses kohe väga konkreetne eriala, vaid valdkond, mis siis annab võimaluse teha täpsemaid valikuid ja on oluline välja tuua, et rakendusliku keskhariduse õppekavades on põhikooli järgsetele õppijatele üldhariduse maht märkimisväärselt suurem, kui ta oli varasemalt, mis annab neile võimaluse teha ka soovi korral riigieksam lõpus. Võiks öelda, et isegi need põhiained, näiteks matemaatika, eesti keel, nende mahud on väga võrreldavad gümnaasiumi riiklike õppekava mahtudega. Nii et tupikteest kindlasti rääkida ei saa, pigem täiesti vastupidi. Võimalusi on palju rohkem. Muutuv tööturg ei puuduta ainult värskeid bakalaureuse lõpetajaid. Ülikoolide ja tööturu vaheline vastuolu võib välja paista ka õpetajakoolituses. Kui me nagu noore gümnaasiumi lõpetaja suuname otse õpetajakoolitusse, siis see on natukene liiga noor inimene, et teda saata just sellise põhikooli seltskonna ette, kus on see murdeiga ja kus inimesed tahavad ennast tõestada ja see noorte õpetajate lahkumise protsent esimese aasta jooksul on väga kõrge. Eamets leiab ka, et liiga sageli jõuavad kooli õpetama noored inimesed, kellel on küll värske diplom, kuid puudub elukogemus. Tallinna Ülikoolist öeldakse, et nii see ei ole. Tegelik pilt on hoopis teine. Tallinna Ülikoolis keskmine vanus õpetajahariduses on 33 aastat ja üldhariduskoolides alustavatel õpetajatel isegi natukene kõrgem. Nii et võib-olla ka liiga noor ei ole see keskmine alustav õpetaja. On neid, kes on juba läinud tööle kooli ja siis tulevad õppima, aga on ka nii, et nad tõesti tulevad õppima, nad on just gümnaasiumi lõpetajad ja see, et otse nüüd koolipingist tahvli, et ei saa juba sellepärast olla, et meil on kogu õpingud on hästi seostatud praktikaga, et nad on igal juhul käinud mitmetes koolides praktikatel, nad on seda reflekteerinud, nad on ennast juba analüüsinud, et kuidas nad vastavad õpetaja erinevatele kutsekompetentsidele. Õpetajakoolituse puhul ei pruugi statistika seega kogenematu õpetaja teooriat kinnitada, kuid laiem küsimus jääb. Mida ootavad tööandjad täna üldse noortelt, kes on alles kooli lõpetanud? Kutseharidusega inimene leiab tööd kiiremini, sest et tal on need oskused tunduvalt konkreetsemad ja üks kindel amet, mis ta selgeks saab. Aga jällegi, kui me võrdleme siin bakalaureusekraadi, siis võib-olla seal ei leia nii kiiresti seda erialast tööd, aga samas see avardab just neid töövõimalusi erinevates valdkondades, erinevates tasemetel, et pikemas karjääris võib juhtuda, et need inimesed lihtsalt jõuavad siis kõrgemalt tasustatud töödele, mis ei pruugi muidugi alati nii olla, sellepärast et on ka neid kutseharidusega inimesi, kes teenivad rohkem kui osad kõrghariduse inimesed või siis bakalaureuse kraadiga inimesed.